Muaj ib tug xib fwb nws kuj muab tau ib lub nyiaj tawm los tso rau saum lub rooj, nws kuj hu nws ob tug me nyuam kawm ntawv tawm los, ib tug zaum rau sab xis, ib tug zaum rau sab laug. Thaum ob tug me nyuam tub kawm ntawv zaum lawm, nws kuj hais kom saib los rau ntawm lub nyiaj. Nws kuj noog ob tug me nyuam tub kawm ntawv ntawd hais tias, neb pom hais tias lub nyiaj no yog xim dab tsi? Tus uas zaum rau tom sab xis nws kuj hais tias lub nyiaj no yog xim dub. Tus uas zaum tom sab laug kuj cem kiag hais tias, koj qhov muag tsis pom kev lawm los ua cas koj hais tias yog xim dub? Lub nyiaj no nws yog xim dawb tiag tiag li. Tus uas zaum sab xis kuj cem kiag hais tias, tej zaum koj yuav tau mus nrhiav kws kho qhov muag, vim lub nyiaj no yeej yog xim dub tiag tiag, ua cas koj hais tias yog xim dawb? Thaum ob tug me nyuam tub kawm ntawv ntawd tab tom sib ceg, ces tus xib fwb thiaj li hais tias kom ob niag tsum, ob niag sib hloov chaw zaum. Yog li ntawd tus sab xis kuj mus zaum rau sab laug, tus sab laug kuj mus zaum rau sab xis. Thaum ntawd tus xib fwb kuj noog dua hais tias, neb rov qab saib los rau ntawm lub nyiaj hais tias nws yog xim dab tsi. Thaum ob niag saib los rau ntawm lub nyiaj, tus uas puag ta hais tias yog xim dawb, nws kuj hais tias, ua cas lub nyiaj ho yog xim dub? Tus uas puag ta hais tias yog xim dub, nws kuj hais tias, ua cas lub nyiaj ho yog xim dawb lawm? Tus xib fwb thiaj li hais rau ob niag hais tias kom ob niag sawv es rov qab mus zaum nram ob niag qhov chaw. Xib fwb thiaj li tau qhia rau ob niag hais tias, nyob rau hauv peb lub neej tiag tshwj xeeb yog lwm hnub neb kawm ntawv tiav lawm, neb mus ua neb lub neej tiag tiag, neb yuav ntsib cov teeb meem zoo li no. Yuav muaj ntau leej ntau tus yuav los txiav txim neb, yuav muaj ntau leej ntau tus uas neb xav mus txiav txim lawv, vim peb tsuas txiav txim ntawm yam uas peb pom ntawm peb sab xwb. Yog li ntawd kom neb nco ntsoov ob yam tseem ceeb nyob rau hauv neb lub neej hais tias, qhov thib ib, neb txhob mus txiav txim leej twg li, hais tias lawv yog tus tib neeg zoo los phem, lawv yog los tsis yog. Vim yam neb txiav txim, neb tsuas txiav txim ntawm neb sab xwb. Yog hnub no neb mus nyob ntawm lawv sab, tej zaum neb kuj ua zoo tib yam nkaus li lawv thiab. Qhov thib ob, neb yuav tsum nco ntsoov cia tseem ceeb tshaj plaws, txhob tso leej twg los txiav txim neb lub neej thiab neb tus kheej, vim lawv txiav txim los ntawm lawv sab xwb, lawv yeej tsis muaj hnub yuav paub li hais tias neb lub hom phiaj yog dab tsi. Lawv yeej tsis muaj hnub paub li hais tias vim li cas neb ho txiav txim siab li no, neb ho mus ua li no lawm. Tib neeg feem coob tos yus lub neej mus tsis txog qhov twg li, yus nyiam tso lwm leej lwm tus uas lawv nyob lawv ib sab ntuj, nyob rau lawv ib sab uas lawv twb tsis tau paub yus lub neej li, los txiav txim yus tus kheej, ces yus cia li ua raws ib yam li qhov lawv hais, yus cia li ntshai, tsis kav mus caum yus lub neej lawm. Yog li ntawd neb yuav tsum tau nco ntsoov cia hais tias yus lub neej yus tus kheej thiaj li tib leeg yog tus paub, yus lub hom phiaj thiaj yog yus tus kheej thiaj li paub, yus txoj kev ntshaw thiaj yog yus thiaj li xav tau xwb. Lwm tus lawv tsis xav tau ib yam qhov yus xav tau, lawv tsis paub yus lub neej, lawv tsis paub yus lub hom phiaj. Yog li ntawd yam yus yuav ua tau rau rau siab rau yus lub hom phiaj, txhob tso lwm tus los txiav txim yus. Ib hnub twg yog koj tau lub neej zoo raws li koj lub siab xav thiab koj lub siab ntshaw lawm, qhov no thiaj yog qhov tseem ceeb nyob rau hauv koj lub neej xwb. Yog li ntawd sob lus no kuv ntseeg tau hais tias nws yuav pab txhawb rau peb txoj kev xav, kom peb xav dua ib lwm ntxiv ua ntej thaum peb yuav mus txiav txim lwm leej lwm tus lossis tso lwm leej lwm tus los txiav txim peb tus kheej. Ntawm no kuv yog Chij xeem Vaj qheb lub zeem muag.